Écoutons Marguerite de Val dans son tour de chant 1900. La Tour Eiffel, chanson de Richard Aumonroy, chroniqueur au journal Le Gaulois, chantée par Marguerite de Val. Le lendemain de mon mariage, Daniel fit la proposition d'aller faire un petit voyage à Paris pour mon instruction. Au Champ de Mars, nous arrivâmes en passant sur le pont d'Iéna. Il me dit: regarde ma femme, un monument qui t'étonnera. C'était une tour magnifique en fer, se dressant vers le ciel, et je m'écriai: c'est magique. Ah Daniel, mon cher Daniel, ah Daniel, mon cher Daniel, que c'est donc beau la tour Eiffel. Il me semblait voir un colosse aux membres de fer et d'airain, dans un accès d'amour féroce, se dressant d'un bond surhumain. Elle était si grande et si belle, la tour, avec son ascenseur. Quelle masse, quel fier modèle! Et je sentais battre mon cœur. Comme dans un rêve extatique, j'eus un plaisir surnaturel et dit tout bas d'un air pudique: ah Daniel, mon cher Daniel, ah Daniel, mon cher Daniel, que c'est donc beau la tour Eiffel. Mon mari, surpris de ma joie, me dit: ce n'est pas sans talent, mais chérie, il faut que tu vois un autre plus beau monument. Détourne tes yeux de ce dôme, et puis tous les deux nous irons contempler la place Vendôme et la tour faite de canons. En fiacre, quelques tours de roue, je vis un tuyau solennel, et je dis en faisant l'amour: oh Daniel, mon cher Daniel, oh Daniel, mon cher Daniel, ça ne vaut pas la tour Eiffel. Et voilà mon Daniel qui bisque et qui me répond: c'est très bien, allons alors voir l'obélisque, c'est un monument égyptien. Il me montre, miséricorde, un monolithe, un petit nain, sur la place de la Concorde, se dressant chétif et mesquin. Je crus que c'était une niche, et je lui dis d'un ton cruel: ça me rappelle Little Teach. Ah Daniel, mon cher Daniel, ah Daniel, mon cher Daniel, ça ne vaut pas la tour Eiffel. Enfin, fatigués, nous rentrâmes à notre hôtel continental. Daniel voulait tout feu, tout flamme, user de son droit conjugal. Il avait soufflé la bougie et me disait très allumé: je sens ce soir, oh ma chérie, que je ne t'ai jamais tant aimée. Pour moi, je ne voulais plus rien croire à rien qui soit surnaturel. Pourtant, je dis dans la nuit noire: ah, Daniel, mon cher Daniel, ah, mais Daniel, mon cher Daniel, eh ben non, ça ne vaut pas la tour Eiffel. Les dîners de Jacques et d'Esperger racontés par mon frère. 8 jours à l'avance, un billet sur du Bristol de chez Mackay, avec réponse s'il vous plaît, chiffre de style. Vous rappelle chaque matin qu'il vous faut aller sans entrain chez monsieur ou madame machin, dîner en ville. À peine entré dans les salons, votre estomac dans les talons, vous entendez pousser des noms à crever de rire: le pontifiant d'Alguano, monsieur Durand, madame Bonneau, des effets puis des généraux du Second Empire. On annonce enfin le repas et vous partez en donnant le bras à quelque chose de maigre ou gras, une des convives qui va manger à côté de vous, peut-être en vous faisant du genou l'éternel timbal bon tout ou des endives. On s'assoit d'un air saugrenu en disant devant le menu: c'est le plus beau menu connu, qu'est-ce qu'on risque? Et l'aimable société, dans un silence redouté, s'ingurgite du velouté ou de la bisque. Or la bisque vient à propos pour vous permettre à demi-mot
de risquer un griveau à propos sur l'écrevisse. Et si votre voisine a ri, elle vous dit que son mari aurait aussi besoin de caries pour son service. Mais le dîner touche à sa fin, on a mangé jusqu'à plus faim. Et quelqu'un dit d'un air très fin, ça va tout de même. Tandis que d'autres cramoisis, comme ballottés par le roulis, regrettent tout bas d'avoir pris beaucoup trop de crème. Après le dîner beaucoup trop long, on plante là comme un jalon toutes ces dames au salon où l'on potine. Et les messieurs se contentent de voir, de s'enfermer dans un fumoir pour téter un petit bâton noir plein de nicotine. Enfin, pour faire son petit effet à l'amphitryon satisfait, on dit: mon cher, nous avons fait un dîner de prince. Oui, mais en remettant son paletot, on se dit: ah, ce n'est pas trop tôt. En tout cas, il fera rudement chaud si on m'y repasse. La bobèche et la bougie de Franc-Nohain, le papa de notre cher Jaboun. Il faut des bobèches aux bougies, comme des bougies aux bobèches. S'il n'y avait pas de bobèches, il n'y aurait pas de bougies. Il convient donc que les bobèches soient indulgentes aux bougies, comme indulgentes les bougies, toujours fourrées dans les bobèches. Une goutte de stéarine sur la bobèche un jour tomba. Ce sont des choses qui arrivent, il n'y a de pas de quoi fouetter un chat. Dame bobèche prend la mouche contre la bougie, se fait en fureur. Allez faire vos saletés ailleurs. À quelle heure est-ce qu'on vous mouche? Sans se troubler, la bougie réplique que la police fasse une enquête. Je ne crache pas sur la voie publique, il n'y a pas de pot de fleurs sur ma fenêtre, aucun règlement qui ne m'oblige. Va donc, dit l'autre, va donc, chandelle. La bougie a cette injure mortelle, réplique à ta bouche, bobèche. Dès lors une vie impossible commença pour toutes les deux. Bougie prenait bobèche pour cible, bobèche la pinçait de son mieux. Viens, disait Bougie, viens ici, que je te règle un peu ton compte. Et bobèche attend que je monte. C'est la bougie qui descendit, car dans sa hâte de répondre, et toute chaude de courroux, elle se mit à fondre, brûler jusqu'à son dernier bout. De sa victoire, bobèche est grise, mais la bougie ayant fondu, au chandelier ne la retient plus, et bobèche tombe et se brise. Tirons profit de cet exemple. Il ne faut pas, quand on est appelé à vivre constamment ensemble, passer son temps à s'engueuler. Oui, mesdames, que les bobèches soient indulgentes aux bougies, comme indulgentes les bougies. Messieurs, pardonne aux bobèches. Il y a un certain temps, il venait tous les ans à Paris un garçon jouait aux Folies Bergères, et ce garçon s'appelait Lickletitch. Il avait énormément de succès, il était très drôle, et tous ses camarades de Paris l'aimaient beaucoup. Sacha Guitry le promenait le matin au bois, et on l'entourait, c'était très amusant. Et un jour, en soupant le soir, il leur dit: je voudrais faire un pari avec vous. Je parie que je m'habille en mioche demain matin, que je me promène dans Paris et que personne ne me reconnaît. Oh, allons donc, quelle plaisanterie. Et voilà le pari de Lickletitch, chanté par Marguerite Deval. Lickletitch un jour dit: je parie m'en aller au sport Montaulon, ou bien au jardin des Tuileries, habillé comme un petit garçon, et que là, l'air imperturbable, le derrière assis dans le sable, je m'amuserai à faire des tas et qu'on ne me reconnaîtra pas. Oh mon vieux, lui dit une personne, mais mon vieux, l'histoire est bien bonne, mais tu ne tromperas personne, dit quelqu'un, mais je tiens le pari. Le voilà donc qui se déguise en mioche, avec un petit pantalon court,
et traîne en bouffant une brioche un lapin jouant du tambour. Puis soudain, pour mieux jouer son rôle, il se met à pleurer comme un saule. Et dans une pose de kangourou, appelle à grands cris sa nounou. Ah mon Dieu, lui dit une personne, une jeune femme aussi belle que bonne. Bébé, pourquoi pleurer ainsi? Il lui répond, j'ai besoin de faire pipi. La jeune dame encore meilleure l'emmène à l'écart dans un coin. Petit vilain, et ce qu'on pleure, on dit ce dont on a besoin. Puisque tu n'as pas ta nourrice, je peux te rendre ce service. Mais tout à coup on entendit au pied du gros arbre un petit cri. Ah mon Dieu, disait la jeune femme, quel âge avez-vous donc? Madame, répondit en faisant les yeux doux, je vais avoir 35 ans au mois d'août. Ceci prouve, monsieur, madame, qu'un jeune homme près d'une jolie femme, même pour gagner un pari, ne peut pas rester plus de 5 minutes petit.